Үтүө күнүн, күндү доҕоттоор, ол курдук номно уже бэһис биэрии буола Кэскил медиа каналыгар киирэн көрүҥ. Дэлби подпискаланыах мара хаһан ник ханаабатам инник диэни, но подписывайтесь на канал, поставьте лайки диye курдук. Уонна вопростарга эппиэттиибит. Бастатан туран буолан бу бачыҥка туһунан ыйыппыттара ааспыкка холобур да бачыҥка туһунан этиэм иннинэ бу наколенник туһунан этиэм. Тоҕо бу наколенник буоллаҕына билигин туттуллар арааһынай бу страйкбол тактическай туохтарга оонньуур дьоннор кэтэллэр. Бу буоллаҕына манна ытык уйаха, онон бу холобур ханнык да момеҥҥа холобур бу атаххынан олордоххуна бу холобур шишкаларга даҕаны мас кырпахтарга да киһи атаҕар быһа киирэр таастаргын ыалдьар. Ол иһин бу манныгы биир өттүн кэтэһдьэ, то иһин биһинаар бу батахпытынан тобуктаан олорон ону маны көрөбүтүгэр кэпсиибитигэр батахпытынан туһанабыт. Ол курдук буоллаҕына да маннык любой маҕаһыыныга танар оттон бэйэҕит көрдөөн булуоххутун сөп. Уонна бу бачыҥка туһунан. Холобур ааска биир төрпүт ыйыппыта Бу походтарга араба хайда башыкына кетебин. Простой кроссовканы сылдьабын дуу, либо маннык специальный трековскай или маннык армейскай, биумина буолан натовскай армейскай, бу ынырык удобный именно летний вариант, холобур инчэйдэҕинэ даҕаны түргэн баҕатык бэйэтэ куурар, онтон бу тааска бу подошвата халыҥ бу эрхиинэ буолан тааска холобур биһи таастаах элбэх эгэ дьэ индиккинэ онно холобур олуһун халтырбат быыба хаас ынырык сүдү бээтин көрдөрдө диэхпин баҕаран онон күндү төрөппүттэр оҕолор ылар буоллаххытына булгуччу маннык специализированнай трековскай диэннэр бааллар туристическай оннук башенкаларга или маннык облегченка натовскай именно летний вариант ылыаххытын сөп бу ынырык үчүгэй онотон туох диэн туга бу уһун сотолооҕулаһатаан киһи маннык бile хайын онно манна сылдьарыгар үөн-көйүүр бу атахха быһынан кроссовка холуманан сылдьар башенкалар эмиэ онон үөн-көйүүр арааһынай бөх иин киирэн киһи атаҕын аалан дискомфорт оҥорон сөп ол оннук буолбат наадатыгар манна уһун соролооҕолон бу ыстааҥҥа иһигэр сылдьарын сылдьарыгар наада вот ол курдук бүгүн буола эһиэхэ кыратык мини лайфхак диэххэ сөп буолла дии аны кэпсиэхпин баҕарабын билигин бу бу элбэтэн бу тарбыыт холобур көрдөрөрүбүт бу олоҕун простой строй бу хас биирдии хосмарки катланар холобур киһи спокойно бэйэтэ бу ыламмыт икки өттүнэн маннык тигэн кэспитим Онно бу боростуой карабин любой туристическай маҕаһыыннарга эмиэ атланар. Бу холуо манна лава билигин кэнниттэн көрдөрүм ээ. Бу сылдьар биир өттө бу сиһин өһөтүнэн барыахтаах мана биир өттө бу аллараа өттүнэн барда. Ону бу наата хуманнык биир туон туран бу аннылааҥҥы өттүн хуманнык таһаараҕын уонна бу кэтэрдэҕин хумана кэтэртиҥ бу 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 уонна бу карабиҥҥын маҥан хуманнык кэтинэ күһэ. Бу туга диэн бу сылдьар. Холобур бу сискэ уонна бу бутун бутун үөһүттэн хумаран сылдьар. Холор хумандыка холор любой үөһүттэн даҕаны түһэргэ ону страховка любой хигет туһана көстөр холор бу диэн көрдөрүм эрэ. Опа! Бу Үчүгэй баатык бэйэтин уйутар. Бу манна холобур киһи спокойно сылдьан бу ыйааста сылдьан ону маны үлэлиэн да сөп, ону маны тахсыан да сөп. Биһи маны бу туохха туһанабыт диye, биһи маны буоллаҕына бу үрэхтэри туоруурбутугар бу кыра канавалары маннык туруорсардама оҕолору туруорбутугар туһунабыт. Сүрдээҕин диэн үчүгэйдик бэйэтин көрдөрбүтэ. Ол киһи улахан бу ыйааһыным хаһый тоҕуһунтан таха киилэ онон бу спокойно маннык уйан турар. Вот. Устаргытыгар боростуой маннык гынан бэйэхтиэр тардан баран или ыстаныкын хоп. Вот ити курдук ону тэҥэ буолла билигин көрдөрүөм хайдах боростуойдук эпикалы киһи хонор сирэ түүн хааматын ардах түспэтэ уонна оттон оннук маннык комар игин киирбэт буолла даҕаны үчүгэй ону көрдөрүөхпүн баҕарабын бу маннык бу арыт үөһэ оҕус турар аны аллараа түһэрэн биэриэхпин сөп эмиэ маннык киһи роһунан буолуохтаах холобур мин роһум уонна бу рос дии Бачча рос буолла, ол аата биһи спокойно хайыыр кыахтаахпыт диэн, оҥорор кыахтаахпыт диэн. Миэхэ холобур бэйэбин кытта арааһынай маннык размердаах теннар баалар. Манна туһаныххын сөп холобур маннык размерга тума киһи сытар эрэ курдук. Онно була холобур хас буолан сөбүй? Те просто плащ-палатка баар батта. Либо туор улахан материал, либо ардах быһа киирбэт материала, ону ылан үүнүн тэлгиэххин сөп. Билин көрдөрүөм мен. Так, маны ымыы түгэнник түһэрэн биэриэм Бу холобур узигын лаҕан дии соединяющая диэн холобур быаҥ бу өттүттэн бу өттүттэн тиийбэт буоллаҕына хаан боростуйдук холобур маннык эмиэ баайан кэбиһиэххэ сөп саан боростуйдук бу сылдьар бу хаам это биллэр узел маннык туоҕун көрсө оҥорон кэбиһэн но бу устага күүскэ таттахха устага ыарахан баар бу маннык диэн баар ылаҕан бу правай түүн маннык быраҕаҕын левайгар. Бу маннык буолар. Бу. Ону ылаҥҥыт өссө биирдэ маннык гына кэбиһэҕин. Бу маннык. Эмиэ диэн кэбиһэ. Одьа иһэ маннык такыахтаах көрүҥ бу. Бу раз, два, бэйэтэ туох курдук бу. Киирэр ырчаак курдук буолар. Бу маннык тартыгыт. Все. Бу маннык еще баата кыдьа. Төһө да күүскэ тарпытын кэннэ кэлин устаары гыннахха просто бу икки өттүттэн тома маннык үтэннэри биэрэҕин бу. Вот. Да, билин көрдөрүм. Бу маннык чэбээн уровень оҥору, һэ? Холобур, үс-түөрт киһи спокойно сытар туга маннык буолар. Бу хайаан бараҥҥыт букуччу маннык узел баайаргытыгар уһун быа буоллаҕына, быаҕыт уһун буоллаҕына бу өттүттэн маннык бу быаны саа баттыырдыы оҥорон холобулаҕыт. Баттыттабыт, баттыттыбыт. Уон бүттэ. Онто боростуой узелынан баайан Элиэ баттаан кэбиһэбит. Маннык вот бүттэ. Онтон спокойно турар. Вот не мен негізі. Үскө оҕус тардаргытыгар холобур бу. Тардан биэрдибит. Бу тардан турар маннык кэлэн баран эмиэ бу быабытын батыһыннара эдиэн маҕалабыт. Бу холобур бүтэһик быабыт ол иһин эмиэ мин холобур маннык иккитэ обычно маннык баттарыһыннарааччыбын. Онно холобур тоже иһин тутулуктаах буол. Бүттэ. Кэлэр. Тарда түһэн баран уже манна боростуойдук эмиэ прикрепи гынан киһи. О, бу бу кэлэн буолла. Бу этэн этэн хардыгын курдук холоҕу боростуой маннык тент бу холоо биһи маннык обычно хас Элбэх буолан сылдьарбыт эмиэ туһунан холу балыктыы да бардахпытына эгин да эрдэттэн манна оҥосто кэбит тоҕо диэххинэ холобур балыктыы сылдьар момеҥҥар эмискэччи ардах түһэн хаалаҕына палааккаҕа тиийэн суох буоллаҕына бу ынырыктааҕын диэн көһө холу хайдах гынабытый диэн самый простой маннык простой диэки өттүттэн Мені холор икки хос сылдьар наһаа улахан Бу түтэ холобур бу бу түтэ көбөрөҕө. Бу түтэ холобур косёла сылдьар дии, например. Онно, например, любой күүскэ таттары биһиэхэ наада биһиэхэ именно бу ардахтан эрэ көмүскүүргэ да. Бу маннык ылан сайын бу түтэн. Биир өттүтүгэр эмиэ инник же. Вот. Вот это биһи ардыгар туттарааччыбыт, ардыгар отон смотря хайдах кэлэгиттэ холор уһуннук уһун күҥҥэ кэлэр буоллаххына холор уһуннук кытар буоллаххына олох капитально оҥорооччубут бу маннык сир хаһаммыт бу кытыыларын сиринэн баттатаммыт туохтааны киирбэтин курдук вот бүттэ холобур киһи любой киһи спокойно маннык туран уонна ардах бириэмэтигэр ардах түстэҕинэ да киһи спокойно манна аннытыгар киирэн манна уже тэргиигитигэр например да маннык дьон маннык обычно хороҕор спальный мешоктаах сылдьар онно ол наадатыгар буолар бу маннык утуйа сиргит шишкаларын маннык ыраастаан кэбиһэҕит үчүгэй баатык улахан мастартан уонна улаана хаама үчүгэйтэн харыйа лабаата диэн елкиде буолар ол лабаатын ылан сиртэн бачча курдук 15 сантиметр курдук маннык тэргиигит ол үтүөр уже спокойно спальниккытын уруоххутун сөп либо уже туох диэн буолар матраскын уруоххутун сөп тоҕо диэххинэ ол 15 сантиметр киһи маннык ыйааһынан баттаннаҕына инчэҕэй сиргэ холобур тиийбэт оччо тымныы эһиэхэ сиик хаарыйбат буолар вот инник курдук онон бу маннык буоллаҕына хайа баҕар улахан оҥоруохха сөп төһө бар кырын оҥоруохха сөп холобур смотря хас киһиэхэ мин маннык бу полностью тартахпына спокойно быһыгар аҕыс тоҕус киһи батааччы спокойно эрээт-эрээт сытан Онон күнү доҕоттор отон улахан туу хайаабат курдук усложняйдаабат курдук маннык постоянно ыраах бара буолахтына ман хотя бы ман бии манныгы ылан илдьэ барыҥ той хаһыаныты да үчүгэй уонна бэйэҕитигэр да туһалаах буолуон быа быаны эмиэ постоянно илдьэ сылдьаргытыгар баҕарабын. Уонна бүтэһиккэ этих маара холуур бу маннык быаны постоянно илдьэ сылдьабын ханна да бардабын биир наар миигин кытта сылдьар бу маннык бэйэбэр оттон элбэххэ туһанабын холобур даже массынан батылыннаҕына диэххэ сөп туттуллааччы Чэ, холобур бу маннык рюкзак Рюкзаги обычно биһи хайдах гынабыт Ханна эрэ кэллибит, хоро дьон аны сиргэ быраҕан кэбиһэллэр, сиргэ сытар, сииктэнэр, бу иһигэр ото араас үөн-көйүүр киириэн сөп, ото бу ыраах центральный даҕаны районнарга бардаххытына даҕаны змеялар иин бааллар кыра, олор даҕаны киирэн хаалыахтарын сөп. Уонна ото куһаҕана диэн киһи инчэйэн хаалар буонна дии. Инчэйэн хаалар, ону буоллаҕына оннук буолбат наадыттан билиин көрдөрүөм. Бу быабын ылабын, ровно ортотун булабын, маннык кырамын үчүгэй бааты аккуратно. Бу буллум. Булан бу маспар. Любой бэҕэтиэ сөптөөх үөһэҕэ миэхэ оло бачча үчүгэй. Буллум. Кэтэртим эмиэ маннык. Бу тардан кэбистим. Маннык турар. Бу уже манна икки рюкзак бар биир рюкзак. Бу рюкзакпын ыллым. Бу мас хайаатым бүттэ. Кини спокойно манна бэйэтэ турар. Хайдах даҕаны туохха ханнык даҕаны туохха диэх көһөбүй ардахха даҕаны холоо мас анна турдахан турдаҕына мас аннанаар ото билэги кудунаар кураанах буолааччы онон онон сибээстээн холоо рюкзак бэйэҕитин кытта холоо муманныктаах буоллаххытына или миэхэ арааһынай манныга баар камуфляжнай эмиэ баар онон маннык обычно хас да рюкзак маннык ууран ханна эрэ барар буоллахпытына маннык бүрүйэн кэбиһээччибит оччоҕуна ардах даҕаны туох даҕаны холобур киниэхэ тоже кутталаһохпут. Вот лагытыр уже сүрдээҕин диэн боростуой, өмүр түгүн ылан баран Вот. Бүттэ. Онон күндү доҕоттор, айылҕа баргытыгар постоянно оттон маннык курдук бэҕэтиэр манныктара туох тэрилдэ барыҥ. Комментарийда суруйуҥ, лайкта туруоруҥ, туох боппустаахытын ыйыталаһыҥ, барытын эппиэттиэхпит. Онон обязательно колокольчик баттааҥ, оччоҕуна эһиэхэ саҥа тахыстахтарына наар көстөн иһиэхтэрэ. Көрсүөххэ диэри.